Siapa yang dapat banyak boneka, dia yang menang. Dan hadiahnya 200.000 buat buka puasa. Siap? Let's go. Coba ambil boneka Kinder Joy warna pink. Yeay, udah dapat. Lanjut, kita ambil boneka Silver Queen. Bener lagi yang dapat. Lanjut, kita ambil boneka uang 100.000. Lanjut. Ayo lagi. Ayo Terry ambil lagi, ayo. Kita ambil boneka ikan. Yeay, dapat. Kita ambil boneka